ma di hita saluhutna. Tapungka ma masuk parmingguanta di bagasan sadari on. Jumolo ma hita martangiang na hohom di bagasan rohanta be. Martangiang ma hita. Amen. Tapuji ma Tuhanta Jesus Kristus, na umpasauthon bagabagana di na nidok dali Johannes 14 ayat 16 sahat ayat 17. Jala pangidoonku ma tu Ama i, asa dilehon tu hamu sada pangondian na asing, asa i mandongani hamu salelengna. I ma Tondi hasintongan i, na so tarjalo portibi on. Ai ndang diida jala ndang ditanda, alai ditanda hamu do Ibana. Ai na rap ma Ibana dohot hamu, jala di bagasan hamu ma Ibana. Hasasaor ni bagabaga i, hasasaor ni Tondi Parbadia. I ma nuaeng na taingot, na tapestahon dohot na tahalashon. Antong taparade ma rohanta, tabongoti ma parsaoranta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sian Sion sintua ni hinadenggan, marsimondang Debata. Sai na ro do Debata, jala ndang tagamon hohom Ibana. Ai songon on do didok Jahowa: Usehononku ma aek tu angka na mauas, dohot angka sunge tu na mahiang. Usehononku ma tutu tondingku tu pinomparmuna nuaeng, jala pasupasungku tu pinomparmu sogot. Jahowa do Debata, jala Ibana manondang hita. Tambathon hamu ma angka pelean pesta i sahat ro di angka tanjung ni langgatan. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Ho do manondangi jala mangajari roha ni angka na porsea di hataM marhitehite Tondi Parbadia. Sai buhai ma rohanami, asa ture parrohaonnami marhitehite TondiMi. Asa tongtong gok dame rohanami mangkalashon hagogoonna i marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Johannes na parjolo, parningotan ni hasaor ni Tondi Parbadia, tarsurat di 2 Timoteus, bindu 1, ayat 6 sahat ro di ayat 7. Ala ni i hupaingot ho, asa diparata-rata ho silehon-lehon ni Debata na tu ho i, di na huampehon tanganki tu ho. Ai dilehon Debata do tu hita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangajarion diri, ndada tondi hatahutan. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogohi ma hami mangulahon na hombar tu patikna i. Amin. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhite-hite asi ni roham. Jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taremot hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdak, bontar do bahenonku songon itar. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma ni Debata na di ginjang. Amen. di pesta parjolo parningotan hasasaor ni Tondi Porbadia sadari on, tarsurat di Hesekiel bindu 37, mamungka sian ayat 11 sahat ro di ayat 14. Dung i ninna Ibana ma muse tu ahu: Ale anak ni jolma, angka holiholi on sandok pinompar ni Israel do i. Ida ma, angka nasida mandok: Nunga tung masak holiholinami, jala pesan aroparop ni rohanami, na umpidong do hami. Jadi tandaonmuna ma Ahu do Jahowa, ia dung huungkap tanomanmuna, jala huboan hamu nangkok ale bangsongki sian tanomanmuna. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na tinindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Porbadia, andorang so i do Tuhanta, na tumaon na bini, panghuman ni si Pilatus, na marhata-hata do Ibana tu taon ni nasida, na tuat-tuat di langit, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata, Amana i patoluhon. Disi ma Ibana mulak songon tano, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala ro sian huria na badia, huria hatoban ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mate, mulak mangolu sogot ni halak na mate, dohot di hangoluan na sahat-sahat. Amen. Salom, amang inang. Warta Jemaat, Minggu Pentakosta, 23 Mei 2021. Kami akan membacakan beberapa poin dari warta jemaat kita. 1 Romawi, pelayanan. 02, rencana pernikahan. Pemberitahuan kedua, akan menerima pemberkatan nikah Saudari Marlina boru Siagian, S.T., putri dari Bapak Insinyur Robert Siagian, Inang Sintua Media Serelina boru Hutapea, S.E., Jemaat HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja, WIK Betlehem, dengan Saudara Raymond Binsar Pandiangan, S.T., M.M., putra dari Bapak Doktorandus Jonner Pandiangan, Inang Doktor Anda Dharma boru Manullang, Jemaat GKPI Jemaat Immanuel, Resort Kuala Bekala, Medan. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Jumat, 28 Mei 2021, pukul 9 WIB, bertempat di Gereja GKPI Jemaat Immanuel, Resort Kuala Bekala, Medan. Pemberitahuan kedua, akan menerima pemberkatan nikah Saudara Marco Van Basten Malau, S.H., putra dari Bapak Amri Malau, Inang Mariati boru Pandiangan, Jemaat HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja, WIK Betesda, dengan Saudari Melissa Christina boru Aruan, A.Md., kebidanan, putri dari Bapak Rustam Aruan, Inang Erlinda boru Aritonang, Jemaat HKBP Tiberias Teluk Bakau, Resort Batam. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 29 Mei 2021, pukul 8.30 WIB, bertempat di Gereja HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja. Konseling pranikah akan dilaksanakan pada hari Kamis, 27 Mei 2021, pukul 11 WIB, bertempat di kantor kuria. Pemberitahuan kedua, akan menerima pemberkatan nikah Saudari Retta Ruth Raulina Henrietta boru Hutauruk, S.H., putri dari Bapak Sintua Insinyur Frans Hutauruk, Inang Doktoranda Rosalina Juniati boru Sitorus, almarhum, Jemaat HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja, WIK Efrata, dengan Saudara Ramos Junior Hamonangan Siahaan, S.H., putra dari Bapak Ronald Siahaan, S.H., Inang Yeni Mariana boru Purba, S.E., Jemaat HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 29 Mei 2021, pukul 8 WIB, bertempat di Gereja HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin. Pemberitahuan kedua, akan menerima pemberkatan nikah Saudari Shelly Marcelina boru Sianturi, putri dari Bapak Wiliater Sianturi, Inang Mary Suati boru Siahaan, Jemaat HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja, WIK Efrata, dengan Saudara Nathanael Budiman Panggabean, putri dari Bapak Arthur Panggabean, almarhum, Inang Rusliati boru Tambunan, almarhum, Jemaat GKPI Khusus Cimahi. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 29 Mei 2021, pukul 8.30 WIB, bertempat di Gereja GKPI Jemaat Khusus Cimahi. Pemberitahuan 1 dan 2, akan menerima pemberkatan nikah Saudara Joshua Gumanti Sitorus, S.H., putra dari Bapak Insinyur Obaja Biliater Sitorus, Inang Kordina boru Tampubolon, Jemaat HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja, WIK Hermon, dengan Saudara Gloria Livia boru Napitupulu, S.H., putri dari Bapak Sintua Luhut Napitupulu, S.H., Inang Valentina boru Manurung, S.Kep. Ners, Jemaat HKBP Perumnas Simalingkar, Resort Simalingkar, Distrik 10 Medan, Aceh. Penandatanganan perjanjian pranikah telah dilaksanakan pada hari Sabtu, 22 Mei 2021, bertempat di Gereja Perumnas Simalingkar, Resort Simalingkar. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Selasa, 25 Mei 2021, pukul 10 WIB, bertempat di Gereja HKBP Siantar Timur, Resort Siantar Timur, Distrik 5, Sumatera Timur. 2 Romawi, Persekutuan. 01. Minggu peringatan turunnya Roh Kudus atau Pentakosta. Sesuai dengan kalender gereja, hari ini adalah perayaan turunnya Roh Kudus. Pentakosta kedua, besok Senin, 24 Mei 2021, gereja kita akan melaksanakan perayaan peringatan turunnya Roh Kudus Pentakosta kedua. Kebaktian ini masuk pukul 10 WIB menggunakan bahasa Batak. Kiranya melalui peringatan turunnya Roh Kudus ini, gereja kita semakin berkembang dalam pelayanannya. 03, jadwal partangiangan wilayah dan sermon kategorial. Sehubungan dengan Hari Raya Waisak, maka partangiangan wilayah, sermon kategorial, dan belajar sidi diliburkan dalam satu minggu ini. 04, penerimaan jemaat bimbingan menjadi jemaat penuh. Hari ini, Minggu 23 Mei 2021, gereja kita menerima jemaat bimbingan menjadi jemaat penuh, yaitu Imelda Kalpari boru Hutagalung dan Rika Puspita Liana S boru Sirait. Kita berdoa semoga mereka menjadi jemaat yang baik di tengah gereja kita. 4 Romawi, lain-lain. 01, koordinasi parhalado. Pada hari Selasa, 25 Mei 2021, pukul 17 WIB, akan dilaksanakan koordinasi parhalado bertempat di gedung Sekolah Minggu lantai 2. Dimohon untuk seluruh parhalado mengikuti koordinasi parhalado ini. Laporan keuangan pembangunan 16 Mei sampai dengan 21 Mei 2021. Saldo minggu lalu 156.506.646 rupiah. Pemasukan 01, sumbangan pembangunan 108 juta rupiah, terdiri dari satu, keluarga F Siregar, inang Bibelvrouw boru Hutajulu, Hermon, 5 juta. S Togatorop, inang boru Manik, Judea, 1 juta. P Pakpahan, inang boru Situmeang, Betlehem, 2.500.000. Doktorandus D Pakpahan, inang boru Simanjuntak, Betlehem, 2.500.000. L M Tambunan, inang boru Sitorus, Judea, 2.500.000. L Limbong boru Nadeak, Efrata, 20 juta rupiah. Sintua S Simanjuntak, inang boru Simamora, Efrata, 10 juta. Sintua G H Hutagaol, inang boru Samosir, Betania, 5 juta. M S Simanjuntak, inang boru Manurung, Kanaan, 2.500.000. I P Munte, inang boru Pandiangan, Jetun, 1 juta. J Hutajulu boru Sihombing, almarhum, Jetun, 1.500.000. R Nadeak boru Limbong, Kanaan, 3 juta. E Sagala, inang boru Pangaribuan, Betania, 2 juta. A P Nababan, inang boru Sihombing, Betlehem, 10 juta. L Sibatu, inang boru Silitonga, Betlehem, 2.500.000. Nyonya Simanungkalit, inang boru Hutabarat, Jetun, 1.500.000. P Manalu, inang boru Sitohang, Jetun, 5 juta. B Sinaga, inang boru Simanungkalit, Betesda, 1 juta. Nyonya Simbolon, inang boru Simanjuntak, Betesda, 2 juta. R. Sihombing, Inang boru Tambunan, Jerusalem, 2.500.000. S. Lumban Tobing, Inang boru Silalahi, Jetu, 2.500.000. M. Simanungkalit, Inang boru Pasaribu, Nasaret, 2.500.000. A. Tambunan, Inang boru Sirait, Jetu, 1 juta. A. M. Simanjuntak, Inang boru Sirait, Judea, 2.500.000. K. Butarbutar, Inang boru Sitohang, Kanaan, 1 juta. M. N. Sitorus, Inang boru Manurung, Jetu, 2.500.000. E. Tampubolon, Inang boru Simanjorang, Jetu, 2.500.000. M. Pasaribu, Inang boru Sianturi, Efrata, 1 juta. K. Situmorang, Inang boru Manalu, Efrata, 2.500.000. B. Sagala, Inang boru Limbong, Galilea, 2.500.000. L. A. L. Tobing, Inang boru Samosir, Betlehem, 500. M. Simorangkir, Inang boru Simatupang, Kanaan, 500. R. Gultom boru Simbolon, Galilea, 1 juta. J. Simatupang, Inang boru Sinaga, eksternal, 2.500.000. Lain-lain donatur. N. N. 500.000, N. N. 500.000. Pengeluaran kosong. Saldo minggu ini 2.665.506.646 rupiah. Catatan, bagi yang keluarga yang sudah memberikan tapi belum tertulis namanya atau kami bacakan tadi, akan diinformasikan untuk minggu depan. Demikian warta jemaat untuk minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Turpuk jamita na sian hata ni Tuhanta, i ma na tarsurat di Johannes di bindu 16, mamungka ma i sian ayat 4b sahat ro di ayat 15. Songon on ma didok disi. Ai ndada sian mulana hupaboa i tu hamu, ala na rap dope hita. Alai na laho ma ahu nuaeng manopot na marsuru ahu. Jala ndang adong manang ise hamu manungkun ahu, na laho tu dia do ho? Lam dukduk ate rohamuna, ala hudok songon i tu hamu. Alai na mandok na sintong do ahu tu hamu, ulimuna do i, ia laho ahu. Ai aut so laho ahu, ndang na ro pargondian i manopot hamu. Alai anggo laho ahu, suruonku do ibana tu hamu. Anggo dung ro ibana, ajaranna do portibi on taringot tu dosa, dohot taringot tu hapintoron, dohot taringot tu uhum. Anggo taringot tu dosa, i ma na so porsea nasida di ahu. Anggo taringot tu hapintoron, i ma na laho ahu manopot Damang, jadi ndang be idaonmuna ahu. Anggo taringot tu uhum, i ma naung hona uhum induk ni portibi on. Godang dope nian sidohononku tu hamu, alai ndang tarboan hamu dope i nuaeng. Alai dung ro Tondi hasintongan, na nidok ni ondeng, togihonon ni i do hamu tu bagasan nasa hasintongan. Ai ndang adong sihatahononna sian sandirianna, na binegena i do hatahononna. Baritahononna do tu hamu na naeng masa dope. Pasangaponna do ahu, ai jaloonna do na di ahu laho mamaritahonsa tu hamu. Saluhut na di Ama i, di ahu do i. Umbahen na hudok, jaloonna do na di ahu laho mamaritahonsa tu hamu. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Somal do di tongatonga ni ngolu ni hita hajolmaon, molo masa parsirangon, sai digombarhon i do adong rasa keharuan. Manang sai digombarhon ngolu ni parsirangon do lungun ni roha. Manang gondok ni roha. Manang habuk ni roha. Situasi na sisongon i do na taida jumpang di pangkilalaan ni ngolu ni angka sisean ni Jesus uju i. Uju marpinading hata Jesus di na nidokna tu angka siseanna i, na laho ma ahu manopot na marsuru ahu. Na laho ma ahu manopot na marsuru ahu. Marhite pandohan i, gabe pintor songon na boncak pangkilalaan ni angka sisean i. Mansai gondok rohanasida. Bagaikan petir di siang bolon. Dirajumi angka sisean i pandohan boaboa ni Jesus i. Gabe togu tu rohanasida mandok, ise be gurunami? Ise be na mangajari hami? Ise be na manuturi hami? Ise be na gabe tiruan di ngolunami? Ise be na gabe manuntun sandok ngolunami? Ala memang na saleleng on di na rap nasida dohot Jesus, nunga sai dipaidaida halongangan na pinatupa ni Jesus, poda na arga na jinalo nasida, pangajarion na manuntun ngolunasida mangadopi sude angka na masa. Manang sude tahe nunga dibereng nasida sian Jesus Kristus, raja ni Judea i. Alani i do di na nidok ni Jesus, na laho ma ahu manopot na marsuru ahu. Gabe adong rasa kuatir manang rasa bosna ni ngolu ni angka sisean. Patut do tutu, ai nang di hita hajolmaon pe, ai molo marsirang hita na marariari, gabe sai digombarhon ma rupani doli. Manuk ni pialangge, hotekhotek laho marpira, sirang na marariari, lobian na matean ina. Jala nunga tercetus non i, ndang pola dipatuhan be, alai nang di angka syair-syair lagu pe. Mandok, boasa ingkon pajumpang hape ingkon marsirang? Kenapa harus berjumpa, tapi toh juga harus berpisah? I ma di fakta kenyataan di paralealean pardonganon ni hita jolma. Lam boha ma pangkilalaan ni angka sisean i, na rap dohot Jesus Tuhanta i, na rap dohot Jesus Rabbina i. Ale hamu angka amang dohot angka inanami, molo pe didok Jesus na laho ma ahu manopot na marsuru ahu, sasintongna na paboahon dia? Na paboahon na so tadingkonon ni Jesus angka siseanna i. Na manaek ibana tu banua ginjang, alai dipasaorhon do tondina, Tondi Porbadia i, tu ngolu ni huria i, tu ngolu ni angka siseanna, tu tongatonga ni ngolu ni sandok portibi on. Pola tahe didok di bagasan turpuk on, ala siboto roha do Jesus, boi do dibereng aha na di bagasan ngolu ni angka sisean i. I do umbahen na tung laho muse didok Jesus songon dia. Ulimuna do i, ia laho ahu, ahu so laho ahu, ndang na ro pangondian i. Mandok, ndang na ro Tondi Porbadia i tu tongatonga ni ngolu ni huria, manang tu tongatonga ni ngolu ni angka na porsea. Sian i naeng dipatuduhon angka amang dohot angka inanami, molo pe marsirang angka sisean i dohot Jesus uju i, na mamboan uli do hape. Na mamboan paruntungan do hape tu ngolu ni angka na porsea. Ala memang nunga gabe adong na manontong. Dongan ni ganup huria, dongan ni ganup ngolu ni angka sisean i, dongan ni ganup nang ngolunta pe na sepanjang masa. Las i ma nuaeng na tabereng, molo rap mangkalashon hita di hasasaor ni Tondi Porbadia di Pentakosta na parjolo on. Ala taboto do adong manang na piga ulaon ni Tondi Porbadia i di tongatonga ni ngolunta. Dia ma i? Na parjolo, paboa Tondi Porbadia i do na sai mandongani hita. Roh Kudus yang selalu menyertai setiap perjalanan gereja sepanjang masa. Na sai torus mandongani ganup ngolu ni angka na mangihuthon Jesus. Na di ari Kamis, di ibadah ni seksi parompuan hudok manggombarhon songon dia pandonganion ni Tondi Porbadia i di ngolunta. Seandainya kita sebagai seorang anak pejabat, manang ianakhon ni presiden hita, manang ianakhon ni gubernur hita, pasti kita mendapat pengawalan kelas satu. Pengawalan yang sangat luar biasa. Dohot pelayanan na sangat luar biasa, na teristimewa di tonga-tonga ni ngolunta. Alai lobi hubereng sian i dope molo didok, Tondi Parbadia i na gabe mandongani sandok ngolunta. Ai aha? Ai molo donganna hita di sitaonon, donganna do hita di hasangapon. I ma hebatna ulaon ni Tondi Parbadia i di tonga-tonga ni ganup ngolu ni angka na porsea. Molo donganna hita di sitaonon, donganna do hita nang di hasangapon. Asa ndang pola di tonga-tonga ni keberhasilan Tondi Parbadia i mangula. Ndang pola di tonga-tonga ni, tadok ma jo rupani, na marlaba hita secara ekonomi. Ndang pola di tonga-tonga ni na naik pangkat hita, disi Tondi Parbadia i mangula. Alai di tonga-tonga ni na marumpit pe hita nuaeng. Manang di tonga-tonga ni pandemi Covid-19 pe nuaeng na tabolus. Manang di tonga-tonga ni molo godang angka arsak na boi tahadopi pe, Tondi i pe sai dongani hita mangadopi sandok nasa na masa di tonga-tonga ni ngolunta. I do molo taingot manang songon dia Jesus laho paborhathon angka siseanna i, laho marbarita na uli, laho mandalanhon misi ni Jesus, aha didok? Sai na dongananku do hamu rasirasa ro ajal ni hasiangan. Pandonganion ni Debata berarti sepanjang masa. Di tonga-tonga ni liku-liku kehidupan ni hita hajolmaon, Dia juga selalu menyertai kita. Luar biasa. Molo tahalashon Pentakosta, ari hasasaor ni Tondi Parbadia i. Na paduahon, sasintongna dipataridahon hasasaor ni Tondi Parbadia i do ulaon ni Tondi ni Debata. Paboa memang Tondi ni Tuhan i, i ma na gabe pangondianta. Didok di bagasan turpuk on, aut so laho ahu, ndang na ro pangondian i. Pangondian i na nidokna sasintongna pembela. I ma Tondi Parbadia i. Ndang ringkot do adong pangondian di tonga-tonga ni ngolunta. Ndang ringkot do pembela nang di tonga-tonga ni sandok na tabolus. Bahkan molo di tonga-tonga ni masa-masa sulit pe, manang di tonga-tonga ni masa-masa hamaolon pe, manang di tonga-tonga ni masa tantangan na boi tahadopi pe, manang di tonga-tonga ni borat ni angka na masa na tahadopi pe, disi ma hinaarga dohot di hinadahsyat ni Tondi Parbadia i membela ngolunta. Asa hape tahaporseai ma paboa Tondi i do mangondihon hita uju tarsosak ngolunta. Ala sai dilehon do tu hita gogo, jala gabe sai diajari hita, gabe tiur pikiranta mangadopi sude angka na masa di tonga-tonga ni ngolunta. I do umbahen na hea didok penginjil ulung Yusuf Roni, hea didok di kesaksianna mandok, apa dia bilang? Pembelaku yang agung adalah Roh Kudus. Pembelaku yang agung adalah Roh Kudus. I ma na paduahon na tabereng, ulaon hagogoon ni Tondi i mandongani hita. Alai na patoluhon didok di bagasan turpuk on, paboa ulaon ni Tondi i do laho mangajari hita asa mangolu di dalan hasintongan. Tondi i do manjuju hita gabe parhata na sintong hita, gabe sintong pandokanta. Asa mulai sian mulana rupani dung madabu jolma tu bagasan dosa, memang didok di bagasan turpuk on, paboa memang ulaon ni Tondi i ninna asa gabe boi tatanda dosanta. Dosa didok di bagasan turpuk on i ma na so mangkaporseai Jesus Kristus uju i. Aha do na nidok dari sian hamu amang dohot angka ina nami? Molo memang ulaon ni Tondi i do hape mandongani hita, mangajari hita asa mardalan di dalan hasintongan i, naeng dohononna songon on. Molo tarsor hita, mungkin sala pandokanta, Ndang sipata pintor mangkuling do panggora ni rohanta. Olo do pintor tubu di bagasan rohanta mandok rupani, apa tung hudok ma i. Apa tung hudok ma i. So tung gabe hansit rohana. Ndang olo do tubu songon i di bagasan rohanta. Ise do na manjujui i, ise do na mangajari i? Ndang rohanta, ndang pikiranta. Alai tung Tondi Parbadia i do mandok tu tondinta, nunga sala na nidokmi. Asa Tondi hasintongan manogihon hita do i hape mangalehon gogo do i tu hita, asa sai mangolu hita di bagasan kecerdasan sahala mandok hata na sintong. Sipata kan sadar atau tidak sadar, ai ia pe olo songon i, sai jago rupani pas kaluar dakdanak i, sudah di mana na? OTW. Asa binoto ma na penelitian ni OTW on, sasintongna. Au do salangka dope sakamar, satai do goar ma di OTW. Sadar atau tidak sadar, sipata boi do songon i. Hape tabereng ma angka amang dohot angka inang nami, paboa memang Tondi Parbadia i manjujui hita laho mandok hata na sintong. Alai ndang holan i do angka amang dohot angka inang nami. Paboa memang Tondi i hape manogunogu hita do i asa sai rap masiantusan. Taida ma di hasasaor ni Tondi Parbadia di mulana i, di tongatonga ni ngolu ni angka sisean i, uju marpungu nasida di bagas joro i, uju rap nasida marlompangan, alai digohi Tondi Parbadia i ma nasida, bahkan tahe sian berbagai suku dan bahasa pada saat itu mereka bisa bersama mendengar. Rap diantusi, rap diboto, rap diauhon, manang saling memahami, mengerti aha na nidokna. Na tabereng disi angka amang dohot angka inang nami. Memang Tondi Parbadia i do manogunogu sandok ngolu ni huria nang ngolunta pe na asa gabe masiantusan. Asa molo nunga gabe masiantusan ganup ngolu ni huria, berarti sai saroha ma ibana. Sai sapingkiran ma ibana. Sai sapingkiran ma ganup ngolu ni angka na porsea mamujimuji Debata di bagasan goar ni Kristus Jesus Tuhanta i. Asa ganup ngolu ni huria na ginohan ni Tondi Parbadia, ndang adong be disi na gabe mian di ngoluna roh perselisihan. Nga dao be satonga-tonga ni ngoluna na jujur digoari di halak Batak ima sibola huta manang sibola pardonganon. Sipata olo do songon i, unang ma ro ibana bah ninna. Manang di punguan pe rupani, manang di sada organisasi. Ai pas ro ibana pe, ninna muse. Ai molo so ro ibana, sonang do pangkilalaan. Pas tubu na sisongon i, ala memang asa ia do sipata rupani sadar atau tidak sadar. Di tonga-tonga ni ganup ngolu ni hita jolma, sipata sai adong na sisongon i. Alani i ganup halak naung ginohan ni Tondi Parbadia, pasti do ibana sai saroha jala masiantusan. Bahkan tahe na parpudi didok, ulaon ni Tondi Parbadia i do sasintongna laho mangajari hita mangantusi na marhahaanggi hita di bagasan Tuhan. I do umbahen na didok Apostel Paulus songon dia, ai nasa na tinogihon ni Tondi ni Debata, angka i do anak ni Debata. Nasa na tinogihon ni Tondi ni Debata. Asa daya tarik ni ganup ngolu ni huria manang ngolu ni angka na porsea i ma molo jumpang persaudaraan yang kudus di tonga-tonga ni ganup ngolu ni huria i. Nionjar ni holong ni roha ni Tuhan Jesus. Alani i gabe sai mangolu ma hita di parbue ni Tondi i. Molo Paulus mandok tu tonga-tonga ni huria Galatia, paboa parbue ni Tondi i, i ma gabe sai mangolu ma hita di holong dohot di las ni roha. Sai mangolu ma hita di bagasan dame dohot las ni roha. Sai mian ma hita di bagasan habasaon dohot habasaan. Taihut ma torus haporseaonta dohot tondi halambohon di tongatonga ni ngolunta. Bahkan hatomanon i pe gabe sai mian ma i di bagasan ngolunta. Antong sai talehon ma ngolunta digohi Tondi Porbadia. Amen. Nunga saor Ho tutu Tuhan marhite Tondim tu tongatonga ni ngolunami, tu tongatonga ni huriam, asa sai lam mangauhon hami di arga dohot di huaso ni Tondimi na mangalehon tu ngolunami paboa na anakmu hami. Antong Tuhan, sai togutogu ma hami marhite Tondim. Ai Tondimi do manugunugu hami pasiding nasa dosa. Ai Tondimi do manjujui hami, mangajari hami, asa boi hami tutu rap marsiantusan di tongatonga ni ngolunami, na sai saroha sapingkiran, jala nga sai dao sian angka rohroh perselisihan. Tuhan, pos do rohanami di Ho. Sai urupi ma hami di bagasan panguturion ni Tondim, asa sai margogo hami mandok sidohononnami di bagasan hasintongan na sian Ho. Pasupasu ganup ngolunami be, pasupasu sude ruas ni huriam di ragam ni angka ulaonna. Sai suksuk denggan basam paihutihut ngolunami be. Sai ungkapi rohanami so marnaloja laho patupa na denggan di tongatonga ni huriam i. Tongtong ma lehononmu huasom marhite asi ni roham mangalehon, mangurupi ganup ngolu ni angka ruas ni huriam na tongon marsahit, na gale pamatarna, manang na di rumah sakit, manang na di bagasna be, topot sandok parngoluon nasida Tuhan. Asa marhite pangurupionmu, marhite asi ni roham, tangkas nasida taruli di hahisaon, di gogo na ipaon, lumobi di hamalumon ni sahit. Antong uluhon ma hami marhite Tondimi, asa sai lomo ni roham na jumpang di ganup ngolunami be. Urasi ma hami Tuhan di dosa di hagaleonnami, asa tama talup hami di adopanmu, holan marhite Kristus Jesus, parasi roha i martangiang hami tu Ho. Amen. Endenta nomor 463, laos tapasahat ma tu arga na paduahon. Tatangiangkon ma peleanta on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliate. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe buat na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondi i, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam tingkir hami mandok mauliate. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami, na so tarasan do godang ni silehonlehonMu di hami. TondiM na badia i dilehon Ho tu hami jolma, sumonggopi hami na leaon. Na ummarga i do dilehon Ho tu hami, jala gumodang do i sian portibi on dohot sian pangisina sude. On pe mauliate ma rohanami, jala pujionnami ma Ho, ala ni sude habalgaon dohot hamuliaonMu naung pinapatarMu tu hami. Sai lehon ma Tondi Parbadia i tu huriaM, angka na olo mangihuthon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatoktok hami mian di barita na uli i. Ale Tondi Parbadia, sai pasada ma huriaM na pinapungupunguMi, asa masijaloan jala masihaholongan, songon angka ruas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badia i. Sondangi jala patiur ma hami, asa hutanda hami angka dosa na balga dohot na metmet siparsilingononnami. Sai muas ma Ho mamesa dosanami, asa lam badia jala imbaru hami ganup ari, asa tarbahen hami saor di bagasan huria na badia na sasada i. Sai ondihon jala padomu hami tu Ama i, asa pos rohanami mandok: Amanami na di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sai tambai silehonlehon tu huria, asa lam gangga torop di angka parbarita na uli dohot pangajari dohot parasi roha na mamaritahon habalgaonMu di portibi on. Sai sondangi jala pasupasu sude parpunguan ni halak Kristen di gareja, di parsikolaan, nang di bagasna be, asa tau nasida saor tu parpunguan sogot. Sai sunduli angka na tarpodom, jala pargogoi angka na gale. Sai songgoti ma angka na neang dohot na tangkang marroha, asa ditinggalhon nasida hajahatonna i. Sai parrohai angka na bagot roha, jala ampui angka na marsak dohot na dangol, asa unang diruparupa portibi on angka na mangolu. Sai tatak ma na tarpuput dohot na pinaguruguru ni halak ala ni haporseaonna di Tuhan Jesus. Sai ajari nasida maralus jala mian ma Ho di bagasan nasida. Sai ramoti ma pingkiran ni angka pandohan, panguhi dohot angka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Sai patogu haporseaonnami, asa tongtong huingot hami naung sesa dosanami, jala boanonMu hami tu hangoluan sogot. Sai sungguli pangkirimon na mangolu di hami, asa pos rohanami. Nang malangke daging on, pangoluonMu do muse, asa masuk hami marnida Debata Ama, marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bogina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bogina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Selamat hari Pentakosta ma di hita saluhutna. Mulak ma hamu di bagasan dame.